Buya kigima naendo mwancho muligerali chinsa ninye chia bono marogoba nekene kyonga chinsa inye cheni gongoro kwa runi ototo nyangiri otokuwa tenara kwanza mwemenyirioni gakurukwa Wilson Makoli. Kionga chinsenye mwancho muligerali ni gotoko chaka narobotri wichania korwa ase bunge ya bonchali chinsemo chia bogita ward ya Riana ase mwakagerwa oyomo gose chiombe chikagire kabe chiobo bichanya to bajigotoka omochi oyomo ase chinsemechio ase abanyakenyero balengene ndege tindi banyate kuba bagoika ase mochio na gosalia enibo enyinge gwetera ase ogotusia chinyomba chiaye amone nibo yaye ase omulero nigo mukagirwa nyate kubaga kubeko biara na koirwa ase egetaseni kia banyanyimbo engana yanyate kubage okwanirwa na okwani ao kuba mono omochivu echinzamechio oyo nyate kubaga kubolie abananchi gotaira lichiko ase amagokabo asamaria tangor kumako bosiro ibaki incheno mokacho ga gabo kitasabro kesen yanaro kesen aso bwenge omogako koruku James Bosire nigo ankone tichibase rumi ya 153 akamanya kongaina ngankongirero mwana Canada ekene kia mangana ekere na machibase chakamanya kubata akangonjo kera ngati mwachibeza aso bwenge ekene pio ntakairi nagere yogere tingiro mwana skuru na bwate kuranyo ko mwana skuru ekene pio mwana sikamberete na aki serikali mombo atisie Ndo Teresa sasa moja unyankoro machale yani kitu kuta yaji bapi taraine onche ndako kama nikanyora ngombe yane taye mwamu ye wana ngo kura ngure amatega cheka to bwatsingere yambwatsi ko disi ngombe techi ndikotoka tato kapa kaboni ngo boyo mngao bwatiru yabere nero ibeta akya bala mutara ba bachi moto bwatisia Samari tenkoro kubikiro sebe nyabaru wanero machabe yongweire ngombe yana yarenginya samu kujikuboka mamikanya ngombe yana yachire ona achire kurigia ngombe iyo naige toro so moibigete naro gwande tu ona ngombe iya mbolire pi kenyero munyara batakonya nabagambi baito batakonya myase itondiana umuntu nayo tunyarire ko tuyibere chiombe ngombe munyato giteigoro nanje sai bitu nange nakabu mugamira gite kura twachire gaiga akitokire serikali gake abantu bali mata ko batubate abandi. Thank you sir. njasa marieta Benson uruke munje marieta mayama nyire makini esimba ngotu yana location ward chairman igonda aige barasa muhabia ndange na cha korro getendo kyobo ibikebeta so moibi gotoibere omenyeta ureta bono naika nenjibuno mo chairman gweri yana ward tunaganire moibi nduruka menyanere bonjali agante mapema. Mimi ni Edward Mwenda. Mimi ni chief Riana location. Riana location iko na 2 sub-locations, Nyamwari sub-location na Bukta sub-location. Leo tumekuja hapa Matuan tu ya ng'ombe ziliibiwa. Ng'ombe moja ng'ombe mbili zikapatikana hapa upande huu. Na tokwira na goika ase county ya Nyamira nigo litukulia lero omo subati Hilda Momanyi X-ray oyole omo ogose oyole omo representative wa sense chinsemo cha Minnesota imiense ya America anyako baga kwaleganirwa ase county ya Nyamira kwa monaso mochioyeka ase umuyigo nyara ko bakoleka ase skuru ya Nyambalia gati yabare bali banyako bagoikirana ase umuyigo yunga mono mu governor bwe county ya Nyamira omosika mumenyeribo oyo ligeti kero kyobo governor omoske Walter O7 nyambati omujumbe bwe bunge ya Kitutu Masaba omoske kiribomba negisairo egati yabare banda bange abera libagali abene komotoge ulda na kotabuna nigabere kyoro kalikiya guchia ase abarai na kubomono abasaye bali babwate okugania boko babarai chinga kichia mambia munagutomanyia omolikeito Daniel Ontiri nasegeti yeskuru ye secondary ye Bumura ye Nyambaria ye gotoka se wodi ya Magombo miye bunge ya Kitutu Masaba ase county ye Nyamira asomega boko mwaligania inka omosubati Hilda Momanyi Hisley oyo chorwa bwangwega buno mokenyo motangani kura ase 2024 Minnesota House Representatives me yomochi bu America
Asumwega oyikarana na barai aho baragwa no mugavana we county ya Nyamira umuske Amos Kimuminyeribo. Mubunge we bunge yu umuske Clive Mbanegiseiro. Oyo kabere mbunge wenseme yu umuske Walter Osebe Nyambati. Umuske Enoko Kero egati ya barai banda bange. Abu asobwamo baika asoko mwaligane umusubati la mumanyi asenkayaye. Ukona chinga kecho ni umusubati holda agokere getambukiro kyaba Kenya abagokerete ububuyibwae asense ya Minnesota. Magiga yogochoro kwae inse yekiama ya Democratic Party asogochukura district ya 35 uchakiro mwaka ogocha wiko mwaka wechirubere na 2025 ne chinga kecho umusubati hulda chinga kiasanga negetaseni kyagetembe otayabuna ayigonsi na singencho yumukiam na kweruha sogokonya abamenyi bensime yo wetera sokoba umurayumuya. It is where I learned the values of hard work, humility, and resilience. It's where I first dreamed of a better future, not just for myself, but for our people. Today, I return as a proud daughter of this land, committed to giving back and ensuring that the doors, those doors are open. And of the opportunities I walk through remains open for many others to follow. Asense mwende nigaene kyabuna nigara chikubwaterna na barai au kuruha sorogongo rogusi. Ulikoene kyabuna orogongo rogusi rwagendere gokina wetera sokubwaterna egati yense ya Amerika na ega Kenya. Namuno ase county ya Nyamira soko ene kyabuna abawaternire soko leta magendro. Our young people are the ones who are going to build the future of this county. I'm committed to advocating programs that support our young people develop, including sports, technology, entrepreneurship. Similarly, women who are also the heartbeat of our communities. Women, oh yeah? By investing in programs that uplift women, we will continue to build stronger families and communities. Katambo kerekega nego kya abaraiya banke gati abo mugavana we county igam. Nechenga kecho moskenyeri bo olira gocha kubwaterna no mosubati hulda elio koene kya magendero boigo gokera bubibwaye. Twanto anachinza twagamba naurida twasenti agenda. Unago ikamumba ko baswonin. We are going to engage in several areas: health sector, education sector, and others like ICT. Kwa hivyo vile amekuja hapa yengane sasa yato mwerekera utwale ngomo sumteme abasae abasuwati na abamura watagarare lanina. The sky is not the limit. Asense mwende umuske gisairo nere tatigiri magegam. Urwese geto gochase umwana umwesika kogendera wesuguma bosio na wekinya wetera soko koromokya sogokera endoto yaye. Baigomenta chingurubuna ekiganga chigutinya obwa mategati yense ya Kenya neria ya Amerika. So our relationship between Kenya and America continues to be strong. And we hope that those bilateral ties continue so that our people benefit both in social, economic, and political fields. This is one way that politically we can connect. We share ideologies. Whatever that is good there, we are ready to absorb it. And whatever that is good here, we are able to export it there. And I want to start with Hulda for coming here, for the wonderful work that you have done. And I want to thank all those guys who came with you from Minnesota to support you, and our people in Minnesota who voted for you. Keromontabu atendo tingia ntubu atenaro buna umugusi gosomo Kenya. Ngagoika umuntu yomo arusi wase umana konyora naye. Lakini egento naro lira nabo mwenzi baberemo konyora ekaro mubwata inoko boko. Abantu baminto. Katubwaterane, tusabirane.
egere nonye Nyamira itegendera abaiboli bumosubati Hulda na barabo bate baiga egechuchwa karakerege gego chikobege tuani gekororekana gekerege. And this young woman here, my daughter, she has been showing leadership skills from when she was even very young. And she may be smiling often, but I want to assure you one thing, she's not a pushover. Kukwaro lo montako oninya sore, onye no mwana ore primary. Mochiere motebi ngambo boko kokora. Tadi ugo kiro kuoboa. No. We have to stand for our community. We have to stand to help the leaders. We couldn't have been in the position even for Hulda to do what she has accomplished without your support, and we love and thank you. Magega haya umusubati Hulda nigo haegwe biegwa au ebira chikomokonya asoko gendera konyororo kongo ruogusi boigo asoko mochengira getambokero boiga bamenyi besemeyo bagokera umusubati Hulda nigagendere koba muweka numuya asaba Kenya au baganitie konyora mabaga yoborai nonye nasi chinsi chisiko nigo abo morai umutangani konyora libageliga lyokora buno mubunge asense ya Minnesota na kaira libaga litangani asa muwete Brad Olson numusubati Hulda nigabwate myaka 30 na kianda yoka nkolobateregete seni kiagetembe kurega se bunge ya Kitutu Masaba ase kaunti ya Nyamira Ertrane ngoruko Daniel Untiri Manju murigere tokerna wika ase bunge ya Bonchari tukulia lero nigaba menyi be bunge yo banyaka bakomirana ase egekaro yogorigereria magendero olibago chikonyara kwa kwenekeligwa gwetera somo chumba bo musike Charles Onchoke daktari ase umuske Dr. Charles Onchoke anyara kaba akagwikirana asinze mecho no yomobo ase bali bagusanga igoro ya magendero ye bunge yo roboti uruo rwagandikwa no molikito Dipon Asanya Ogwikirania kwa magenderero imeye binyoro kurwa sabarai au nere gangenene amunogo semelia gocha somwana incho kawaida imeye bunge ya Bonchari kutoka imeye kaunti ya Kisii mbunge bworogongorwe Dr. Charles Onchoke nigo abaliganirie emerobelie miya yogocha gwikirania amagenderero strategic plan. A plan yeri bwata magendero ye constituency. Egere tumanye kirikero rongi ke torengete. Biribia kori tete biribia kori. Binte biribia chigoko chukmanye biendera ko gendera muna ko nenda. Egere to bimanye. Omo consultant wense ya South Sudan amoneli ya Somalia ase amangana strategic planning. Uyo bakawikirana ase karekyo nigo aba gakorera obuya bomurobelio ywe. You can see they want to develop our strategic plan. We are prepared and we are now trying to make sure that we share the information in our native Bonchari, but see whether those priorities that are being there are relevant to them to help them develop the constituency over the next 5 years from 2022 to 2027. Abamenyi bebunge yu ya Bonchari nigo barorekana no mogoko munene ase batwara ogosemeria kugochigokina kworogongorwe. Netokonye mono sana mono Bonchari tugendere nane tutwara kisemi cy'igoro mono korengana n'amasomo yetu anyori tukuria rero nane tugendere mono gwetani emyaka 5 se strategic plan yejiga umurobiri yubwa magendera Bonchari egente kenne mono toroje tugushikonyora gochimutukana magendera mangi anyari bukuno muntu yonso chandegete muna setipara binte bingi tsukuru gochiga kwa gachebera sibya ebya aturonje ryo toigorero totemuna bigendera te porosigo bantu batnyore system isaine egerekero bantu bakore byashika banyale ko gendera bi Chinga keche boigo murobere yoiga nigororekana ko ba umutangani ase ogwikirania chira anene chiri chikolie gwa nabana siasa chinga keche campaign Tangani ya Bonchari kiagara Bonchari kwa correct development yekolira ye plan ye nation usiche county but now Bonchari by Mokrigo utwara their own home leads Chiko captured in the strategic plan, and therefore it is on to help them develop to the satisfaction of the constituency needs. Manachia promised by the manifesto of the current member of parliament.
entangani ase constituency tutundwanya kororarinde ensina kinatore tenge ndorondo muna kutwangire merogerie constituency egera magendanya ari kuno mwananchi olionse bali bachandike tamono Sekta y'oburendi boigo techetigo tigumagega mono ebisemo go bonchali binene ni birekerase lakini no musito bonchali tutoramo oligeria mangana security no mwe tuyasundika jwa kali ngo koranto rubali addition sese mwe ya amasango ye kiombe ande ngo koranto rubali addition sese mwe ye jingi to kwani bali se jingi recently tualinga Southern Sudan kwa se ko ila product yetu ko showcase elinde tonyore market asabali mbaito abagusi sese the entire country kiagere que tu agende te East African community so tumna wone mwesimu wale ntirigaiga in fact na ukraji ke tokonyo muna bantu baji bakali so that tonyare ko implement na kobeka bantu baito na bali ko create job opportunities kuripoteria gitaseni kiao kiagetembe kurwa secha bisiche bunge ya Bonchari eletera nkuru kwa Dipon Asanya na tukwirana goika ase wodi ya ibino bunge ya Nyaribari Chache litukuria lero nigo abamenyi betinze mechibanya kabakokera obokoreri bwabusa ugoso obokoreri bubweni bwabusa ase ase egetambukero somorobelio nyate kaba gokorobeligwa wetra ase omamsiebe wodi yo omoske Steve Arika munagotumanya mulikito Dan Muzungu ibe wodi ya ibino mbale ne kibako kera bene litukuria lero mega yakonyora omurubelio free medical camp kurwa somo MC obo Steven Arika ekara abantu abange banyara gwesoke gokia somo rubelio yoiga tabunga sobonge barolenga abande bapimiro kureire bande mbaro au pimunga bose kansa gering yo kupima etara somo be mbu yakumanya buna waswari batanga kusuya ni bora kuri kukonya ebina bibi ndebinene yakera twalente camp medical camp kwegase ibeno nakonyora ibigori mbire bitanyare gwe town asinga injia transport na bintu bine egerwanyorere umwenia aigana tinga keche ni ngabamenyi abaiga begodi iga ibeno banyara kwiraniria ngambi ya mono ekera abangi banyara okonyeka kurwa somoroberio iga ekera abangi baigo banyara kubweni gwana marwira ari konye babugate na gotebanga nere buye omoroberio iga free medical kamba o chakerenga kia sense meye iga sana sechanda no mwana Steve atorenteire abanyagitari aiga ibenoro kesen twarorire buya ntogendete kurwarigo asingenja marwaira awa asinyire nyona abanyagitari nyasaye natanga ino egera ababwati sia abanyagitari baito abana baito nyasaye bari kirikise no bongaini na kikiagerire yaikeire iga twarorire buya ntogenderete kurwarigo asa maiso na mato na biyonzi ne na presa biyonzi na manyinga asengenje y'umwishimiwa litangani uyo nyarire korenta mangana yayiga asengenje yogocha kokonya abantu baitu banyaribari Chache na ibeno yonsi toteba abagusiba mintege kogerente keke buguriti abagusiba bonsi umwishimiwa Steve akorira amayayo gukumia mone tokumira ni ngambi ya mono tiga nani nyasa momente chisene one kera akorire iga ntagite gukwanira nanda yande nari ngaki wono iga asengenjo bare birogo tware gusaba nande ayiga ubungaini wa moire nande batwara ubungaini batoigurire KMTC yiga agera abana baitu bacororo na baro banyoro ubungaini ubu egera bocha gotokonya urende gente kama ntumuna bare mafu ngo tutugutire sana nduri ko kende gyonse umaene bi na ndu to inyore inyora muna bare mafu na baro bakore gento na ndu to nyore abande una ge banga abantu nguri kubare ntumuna abande ntwana nguri kumunda ibeno gayo igoto ngakeche ni ko MC obo Steven Arika anyara kwiraniria ngambi ya mono gotia sori banyara gwe sokera gotia somurubirega free medical kamba ekarbo iganyara goteja abantu bonse batigwe sokya nene mono kwereche sagotia somurubirioria osha ekarbo iganyara kwiraniria ngambi ya mono gotia saba murabaria basae banyara gotia iburube ne litkoria rero gwetru murubirega free medical kamba nande kogendera nayo nabana kwarukiwa nakyo matoberta abunga sobonge barolenga abande bapimiro kureire bande mbaro au pimunga bose kansa shana kikitote banga itokora mbara bakuru baro basevenchira bale serikali wakana
torore ngamba ribwatara nyoro gwaka rukurasa serikali na mutura bwatisi ekiagero yokonyara chibeza kero mutinyi 2022 na we family wate ko bainikari bate bikuba barecheste aba batiko nyore bese na mutura shomikire na bali bandu konsipare asoko give back to the communities. Koribotire ketaseni kiage tembe kroiga segodiga yeibeno yugo toka imeanya libari chache elietariana igongoro kwa Dan mzungu na gukorera omwanchwa omurigereri ritukuria lero nigo nyagosira Andrew Nyananga anyara kabaga kwene gwa chinsemo chiabo basi gose kuba muno egwodelia sameta mkwerero. Andrew Nyananga nigabete omojumbe bwe bunge ya machoge na bobasi chingaki ya bwataine ya ingoro kumachoge pass korwa omwaka o 1974 wika 1979 egati yabarai balibekira naso muyiga woko mwenye omosike Andrew Nyananga ngamo nomukonyi b'umugabana bwe county ya Kisii omosike Licha Obepo omujumbe bwebunge ya bobasi omosike Innocent Obiri Mumanyi na boigo omu MCA bwe wodi ya Sameta Mkwerero omosike Joseph Sonyondali egati yabarai bande abange munago tumanyia omorikito Isaiah Maobe uhikiranwa mono muchumbe bwebunge ya obasi omosike Innocent Obiri omukonyi bw'umugabana ase county ya Kisii Licha Obepo omufata onyamagwa Edward Nyakundi aba MCA naboigo abantu bechinjira ase nonya naboigo omuchumbe bwenseme ya muliri omosike Nyananga naboigo kwene kingani galinge omuntu omuya oyuboigo wanjete chisemi inche igo egento gyankunete noko benkarange ne mana yaye. And I have no doubt in my mind. Ngegente kyo ngechangerete okosoma kwane no sina ikire ngechangerete na gitogote beliguntu abantu abanene twabachi role model tu ebiye birogotora abantu baito entutonyare okwano biya no mwishimero sana pole familiar sana omusike Obiri nigatebire ng'omuchumbo oyo choretwa seke kwariega kimono nigononyera boigo harahinyurwa sokoreta magendero gati yabo gochaki obwe factory ya nyama cha Moneli Ogembo ebara ya Kisii Kirigolsi gati ya magendera mange ayo akorete ase ensemeyo nche muno omonto egento gego affect most ese binta akorete ne pare bridge eri bateba bona rwaro sana so ekraro se tiepa tarache yo igo ya tuarete personal impact ya sende na sabantu baiga of course na bantu bande bonsi toko mwakira buya Isako water project musacho ndi no muremu urenge akaja bwata korunyari bali akaja minyokia asibo basiaerera gucha singigete akaja kurero tarengo musacha bugo 10 agataka bubasie na buna enjira yemo yokumunyura na boigo komo maskani omufata onyamagwa Edward Nyakundi nigaborira barai gochamo na kwene kingango bwatera na bale boikera no boigo kwene kalia abantu amagenderero ono egere obombo tinogororo waliwo kera twana kurwana boko bo boli boko bore kera tu kweba basa kulirelia esani ya nyarebe ngareba bwate tenge je bwate keke mojube na watu wasi nyingi jino mwemusi mojuba wate kiwasi nyingi sawa ulituomba hiyo ndogo ikifika wakati mwingine tuombe hiyo kubwa asensemo yaye mukonyi bw'umugabana ase county ya Kisii Licha Obepo ere nigaboririe abantu be county ya Kisii ko babatwere nabo ko ya serikali libaga gwikirani chire chonzi yaliete kero bari kuriye chikura ime county yo ya Kisii ada aliye county jumuno mu deputy governor nje bintu na somerta nyamagwane chisabu kero waka chisabu maataria eserikali mbiyere ese tutaragira mbali toike ngoika tuli igo na yaro konyaga jatole nkobare buya byonse nkobabire buya chinga kichicho musike Opepo nigarusana ndi serikali ya county kuruha sichisegi chikoene kiwasa matanga asanonya na boigo haboriri abarai basike amatanga na boigo kwena na chinga kiase bali bakolera amo no murembe omurembe omonene na yafata je kubwati ate baigoro yo murembe muna matanga ko bamo yase ni jo murembe nyatura ko twane ngo mangano moyega omurembe tuwaje akenyera sa matanga yo mwako mheshimiwa Andrew Rosana Nyananga omurembe fata tu jitura bantu bomurembe tu bwate manga MCA bwe wodi asameta mukwerero musike Joseph Sonye nere nigaboririe abantu kusika abarai bali asegeti nabo igo kuboria bali bakuriya ebirugwasi chinga kichi batigego ikachinga kichekire abantu bagwaka
chikura nchilimba sigete uramwa amanyete gento mwakorete kerekia bali bali geti ngaki yabotera era igere paka 2027 uyo ukanya kugatia nini wakorama Nonyana boigo musike sonye niga motogi muchumbe bwenseme yo musike Innocent Obiri asa magendra ene kiriase bunge ya basi asa nonyana boigo hatebamna nigere buya muchumbo iko wali bagalisa ine egara wikirania amagenderero onsi mbito Honorable Innocent Obiri wacha nikupigia asante sana watemire ipare tarenge goeteka kurusamita mpaka igare siringo itatule nande nogenderete gotema ipare kurua itumbe mpaka maate tonto negenderete wansa korosi kumambiende igotingote babuna turakora kende naigwatigire gento kelito gocha kwinyura baadaye inkolpoteri getasini kiagetembe kurigasi chinsemo chia Kinyerere chigutuka ase wodi ya sameta mukwerore bunge ya basi kaunti ya Kisii Elietaliane Isaiah Mau Mwanjumu ligerelia buno tukukorera ekionga chinsainye marogoba ya lero kurende ukonyere tungelinga omo gose egetaseni gitu getembe TV nigo giasoire ase ejinjere chobwekeranu ase omutandao uri magadamna suku ase channel magadamna channel 33 igo nabo gotonyora ndonsi ali story onye kubwate decoder yawe ya suku igo getembe television ekionga kya mamusi no era ya mase ya mo gwetera ase eke gose gwetera ase omutandao gose decoder ya suku njeni go ototo nsema imenya kuwisa na wewe transmission